Bueno, vamos por aquí subiendo la vía hacia La Calera. Pues hasta ahora hay bastante tráfico, moticos, carritos, porque pues hacia allá hay mucho mirador, ¿no? Entonces, bueno, vamos a darle, vamos a hacer unas curvitas a ver qué tal está el tráfico. Bueno, por aquí subiendo vía La Calera, como ustedes pueden ver acá hay bastantes caseríos, casitas, mucha gente vive por acá. Desde acá realmente tienen una vista bastante bonita. Aparte de que suben carros y motos, también lo hacen las bicicletas. La verdad, un saludo para toda la gente que sube La Calera, porque me parece que son muy berracos. O sea, son muy berracos para subirse La Calera en bicicleta. Aparte que es un ejercicio bastante bueno. Y pues nada, mis respetos para toda esa gente que son unos escarabajitos y suben esto todos los días o de pronto los fines de semana. Entonces, mis respetos para todos ellos. Pues como pueden ver, todavía hay trancón, pero pues esperemos si más adelante de pronto se despeja un poco. Como pueden ver, acá también hay lugares muy bonitos para venir, para estar en familia. Miren qué tal ese lugar, se ve bastante iluminado. Bueno, por acá ya pasamos el peaje de La Calera, entonces nada, vamos a disfrutar un poquito estas curvitas. A mí, como les comento, me encanta mucho la noche. Me encanta ver los peolitos, ver los paisajes, las luces. Entonces vamos a darle un poquito para que ustedes vean las carreteras que hay bajando La Calera. Entonces vamos a darle. Bueno, esta es la primera subida. Vamos a ver qué tal ruge el motor de Rocky. Muchachos, esto es lo que les digo que vale la pena ver. A ver si alcanzan a ver allá las luces. Se ve muy bonito, bastante bueno. Hola amigos moteros, vamos a rodar con motos entonces. Qué bacano, qué chévere es poder salir con un grupo de amigos, poder disfrutar todos, es bastante chévere. De hecho, he hecho mucho de menos mi moto. Por ahí les estaré dejando unas foticos, unas tomitas de la moto que yo tuve, que fue, la verdad fue mi adoración. El tiempo que la tuve, la cuidé como nadie. No me salió mala, me salió muy buena realmente. También van el cuidado de las personas. Valoremos todo lo que compremos. Entonces, todo esfuerzo que tengamos que hacer para conseguir las cosas,
Eso es algo que nunca vamos a olvidar, que eso es, vamos a decir, que lo hemos conseguido, mejor dicho. Es un saludo para estos amigos moteros que le van dando candelita a sus naves, entonces qué chévere. Bueno muchachos, miren qué tal se ve. Realmente no tengo mucho conocimiento de este pueblito cual sea, pero se ve bastante bonito. Esto es lo que les digo, que la noche deja ver las luces muy bonitas. Esto se ve muy bacano. Les recomiendo de pronto bajarse, hacer el gastico, tomarse un cafecito, un tintico bien colombiano. Bueno muchachos, ¿qué tal la noche? ¿Qué tal esta carretera tan bonita? Espero que ustedes puedan ver todo lo que yo veo. Realmente es una vista bastante linda. Desde acá, ahí tenemos a Rocky, que se ha comportado a la altura del asunto. Carrito bastante bueno, bastante económico, familiar. ¿Qué tal esta vista? Miren esta vista.
ustedes pueden ver, esta subida está mela, está pesadita. O sea, se va a comer toda la gasolina, hijo de madre. Esta es la subida, pues como hasta el primer peaje de La Calera. La verdad es bastante buena. Exige al carrito, mejor dicho. Saludos a los de la motico. Bueno, muchachos, yo creo que acá es como una de las partes donde llegan todas las personitas que montan cicla. Llegan acá, este es como su llegué al éxito, carajo. Esta es una de las partes. Bueno, vamos a comenzar a bajar ahora La Calera, una pequeña bajadita. Entonces vamos a disfrutar ya lo que nos queda del videito. Espero que lo hayan disfrutado. Las carreteras de acá son muy bonitas. Vamos a ver dónde paramos de pronto a tanquear, a comernos alguito, muchachos. Entonces, a fuego.